Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Lendi 20 Avril. Dan bilten tanto. Minister Lafanmir in kondann sa ka kot in annan leksplwatasyon atraver internet e labi plis ki en santenn zanfan ki'n ale pour anviron 3 an. E serten lazans ki travay ou ki konsernen avek zanfan i koz lo kwa ki zot pe fer pour anpes zanfan ganny abize swivan sa lensidan kot trwa zonm in ganny kondannen pour labi seksyel lo zanfan. Komite o nivo ki ranforsi lalwa pandan sa letan COVID-19 in zwenn State House ozordi bomaten pour zot premye rankont sa semenn. Bilten an detay, Minister Lafanmir in kondann sa ka kot in annan leksplwatasyon atraver internet e labi plis ki en santenn zanfan ki'n ale pour anviron 3 an. Vandredi, Lakour Siprenm ti kondann trwa zonm lo 26 sarz pour lofans labi seksyel apre ki lanket ti montre ki zot ti'n atir sa bann zanfan atraver Facebook. Dan sa 125 zanfan ki dapre alegasyon in ganny abize, zis 75 ki'n donn lenformasyon lapolis e servis sosyal pour ki sa ka in kapab ariv devan lakour. Dan sa trwa zonm, enn in kondann 25 an prizon, dezyenm 12 an e trwazyenm 8 an prizon. Minister Lafanmir in dir dan en kominike ki sa ka i montre ki tou dimoun i devret pran prekosyon ki internet, devret pran konsyans ki internet i annan son dezavantaz e ki i responsabilite tou dimoun pour veye ki bann zanfan i an sekirite menm letan zot servi internet. Minister Lafanmir pe demann paran, gardyen, bann lazans ki protez zanfan, lakonpannyen telekominikasyon e lorganizasyon teknolozi lenformasyon pour fer tou sa ki zot kapab pour protez bann zanfan. Sa minister i dir ki ansanm avek son bann partner, zot reste angaze dan lalit kont leksplwatasyon seksyel lo zanfan e dir ki zot pou ranforsi zot langazman pour fer arete tou kalite labi kont okenn endividi, sirtou zanfan. Bann lazans ki travay avek zanfan pe demann bann paran pour fer plis atansyon pour protez zot zanfan kont bann predater atraver internet. En konseye zanfan, en group ki defann drwa bann madanm e en lazans modeling in donn zot reaksyon swivan kondanasyon sa trwa zonm semenn pase pour lofans labi seksyel. Akize prensipal dan sa zafer ti fer krwar ki i ti en azan modeling letan ki i ti pe anbet sa bann zenn fi apre abiz zot. Terry Carola i montre bann dokiman ki ede protez bann zenn mannken. I dir ki annan en prosedir ki ganny swiv letan en dimoun i zwenn son lazans modeling. So you need to fill this, you see, we have a lot of... Premyerman, zot bezwen anrezistre, zot bezwen, si zot anba laz, letan zot anrezistre, zot bezwen annan konsantman zot paran. Zot paran i bezwen siny zot form e zot atas en portre, en full size photograph, en portre antye oubyen en portre headshot. E zot annan en kontra ki zot sinyen avek nou ki spesifye en kantite keksoz kot nou, nou sofgard zot lentere, okenn portre ki zot pou tire oubyen okenn travay ki zot annan pou fer, nou fer sir nou sofgard zot lentere, nou fer sir ki anliny avek bann keksoz ki devret pe ganny fer, ki napa nanryen ki al overboard. Vandredi, Lakour Siprenm ti kondann trwa zonm ziska 25 an prizon pour labi seksyel lo 75 fi 10 an a 18 an. Zot ti fer krwar ki zot fer modeling e kapab ed sa bann fi zwenn modeling zot osi. Konsey Nasyonal pour Zanfan i dir ki paran i devret pli vizilan, konnen ki zot zanfan pe fer atraver internet. Konseye kot NCC, Gérard Limsam, i dir ki NCC pe ofer latelye en zour gratwit lo sekirite bann zanfan letan zot servi internet. So, si sa zanfan i pe pas bokou letan lo son internet, son laptop, e son lasanm i anfermen. E si ou remarke osi ki toultan petet i kapab pe met son iPhone dan zorey e i pa pe kominik avek ou bokou. NCC nou touzour avangard kont labi seksyel bann zanfan, kont leksplwatasyon bann zanfan. E nou toultan fer bann progranm ki pou edik zanfan ek paran koman zot pou kapab protez zot menm kont sa bann labi. E okenn labi ki ganny raporte, nou toultan raport avek bann lotorite konsernen parey servis sosyal ek lapolis. Lasosyasyon bann madanm sportiv i dir ki sa santans ki sa trwa zonm in gannyen pa ase pour gravite sa lofans. Nou ti dezapwente vreman, akoz letan ou mazin lefe ki en tel akt i kite lo en imen, i bann lefe permanan. Sekreter sa lasosyasyon, Stéphanie Duval, i dir ki leksplwatasyon seksyel bann zanfan i en size ki devret ganny diskit lo la pli ouvertman. Nou kapab konmans par rezo sosyal. Parey la nou'n konmans en mouvman, hashtag I stand with the 75. Nou ti a kontan plis dimoun i zwenn sa mouvman e zot poste lo zot bann accounts. E nou anvi ki bann lotorite konsernen i ti a kapab zwenn sa mouvman e fer sa mouvman vin pli gro, avek lekspektasyon ki sa parol i tonm dan zorey bann dirizan, bann dimoun ki fer bann desizyon enportan, e petet zot soutyen ou zot sipor i a kapab ed nou pour nou amelyor sitiasyon. An relasyon avek sa ka ki ti rann zizman Vandredi, ziz in dir posib ki annan ziska 200 zenn ki'n ganny abize, me zot pa ankor kapab idantifye lezot viktim. Komite o nivo ki ranforsi lalwa pandan sa letan COVID-19 in zwenn State House ozordi bomaten pour zot premye rankont sa semenn. Sa komite, dirize par Prezidan Danny Faure, i regroup reprezantan bann o zofisye Minister Lasante, Attorney Zeneral, lapolis e DRDM parmi lezot, in donn en kontrandi sitiasyon pandan wikenn apre ki Prezidan Faure ti anonse ki apartir 7 er diswar Vandredi le 17 Avril, selman bann dimoun ki travay dan servis kritik ki pou annan drwa lo semen. La, Depite Komisyoner Lapolis, Romano Songor, in dir ki zot in rankontre pa mal defi, me ki toudmenm zot in ganny bon korperasyon piblik. Sirtou lo kote Sanmdi avek Dimans, e parey ou konnen, STC ti fermen Dimans, so bokou dimoun in al dan bann laboutik dan distrik. Me selman lo kote Vandredi, nou vwar ki annan still piblik ki desann anvil, ki pa tonm dan kategori servis esansyel. E la mon profite pour demann bann manm piblik, silvouple, pour nou pa desann anvil si nou napa nanryen pour nou fer, an ka si nou pe al atenn servis medikal oubyen nou pe al labank. E parey ou konnen pour dir la nou pe antre dan semenn lafen di mwa, so nou ekspekte i annan bann dimoun ki pou desann. E bann servis esansyel, zot pe konsider pour donn en pe bann servis desantralize. Par egzanp, bann labank pou ouver depi 8 er edmi ziska 2 er edmi, e dan bann distrik, i annan Anse Royale ki annan bann servis labank, Anse aux Pins i annan. So nou demann zot pour servi sa bann servis e osi pour maintain sa social distancing, akoz nou vwar pour dir dimoun i kontinyen fer bann group e sa i nou bann challenge ki nou rankontre. Depite Komisyoner Songor in osi dir ki prezans bann zofisye lapolis i vizib partou lo bann semen dan pei e ki pandan sa wikenn zot in fer bokou larestasyon, sirtou an sa ki konsern bann lofans relye avek lord piblik. In fer resorti ki menm si zot pe aret bokou dimoun, zot pa pe ankonbre bann kaso. Ler 6 er edmi, 6 er 45, 7 er pe sonnen, roadblock pe konmans antre lo son entansiv. Bokou dimoun pe esey tant pour pase pour ale. E sa lensidan, in ganny rekorde, wi, ou'n vwar pour dir lapolis in trace sa garson, so in ganny arete. Me selman, annan en lanket ki nou pe fer pour etabli egzakteman kwa ki'n arive. Me sa garson li menm li, in ganny arete, in ganny deteni pour sa lofans anba Public Health Regulation. An term aksidan? Nou annan de aksidan ki'n arive, me selman i pa grav. Me selman parey nou pe dir, enn mon konnen pour dir ti napa lenfliyans lalkol ladan, e lot, nou ava etabli son sirkonstans. Me selman ki nou pe dir, si ou pe reste kot ou, ou pa pe sorti, nou pou napa sa bann aksidan oubyen sa bann tel lensidan. E i annan en pe altercation ant polisye avek sa. E si vreman i neseser la, en roadblock pour demann en dimoun ki laz ou annan. Nou'n gannyen sa, akoz mwan osi personnelman, mon'n fer serten, mon bezwen entervenir avek dan serten ka kot bann zofisye, sirtou letan pe fer lenspeksyon avek bann servis esansyel ki'n ganny donnen zot let par zot lorganizasyon. Me issue ki nou'n war, se ki i annan pe servi sa loportinite, plizoumwen, pour desann anvil avek zot fanmir oubyen pour al travay dan group apre ler ki zot fini. Akoz most sa bann departman nou'n dir zot, otan ki posib, antas en duty roster, donn sa dimoun avek son let, koumsa nou kapab konn son ler travay, konn son ler mouvman. E i annan serten ki'n call mwan personnelman, zot in eksplike, zot pe sorti travay, ler ki zot fini, e by the time ki zot pou ariv dan sid, kekfwa 7h30 oubyen 8h, so sa nou'n les ale. Be selman si ou fini 6h30, pa kapab korek ki 10h, 11h prezan ki ou ankor pe monte, ou konpran? Sa bann defayans ki nou annan, e nou'n brief nou bann zofisye. So nou demann sa bann dimoun osi, bann landrwa ki zot ganny sa bann problenm avek sa bann zofisye, zis ganny kontak avek nou sant JOC lo 4 28 80 28, e zot kapab pas zot konplent pour kapab ganny deal avek. E zot napa en kominikasyon ant zot ek sa lot roadblock ki kekfwa sa dimoun i zwenn avek li? I pou difisil pour mannyer a sa letan, akoz ou annan ou plis ki apepre 15 000 transpor. E kantite transpor ki annan, annan plis ki 30 000 transpor. E most sa bann travayer esansyel ki nou vwar, zot pe servi zot transpor personnel pour zot al travay ladan. So nou'n brief bann lorganizasyon, otan ki posib, provide bann transpor, parey kot nou osi nou pe fer, nou pe esey provide transpor bann zofisye. So Minister Lasante pe fer sa ase byen, pe provide transpor. Me annan enn de bann lorganizasyon ki ankor pe still les sa bann dimoun avek zot transpor personnel. E pour ou kapab sak fwa ki ou'n aret en transpor pour kominik lo may antye pour dimoun aret tel, tel nimero transpor, e pour kontinyen annan en backlog transpor dan trafik, e pour kontinyen war traffic jam. So, i depan konprenezon ant zofisye avek sa bann dimoun. E zisteman, ki moral en pti pe bann zofisye dan lafors la, ki zot pe travay bokou en pti pe la, lizour aswar? Bon, letan nou evalye moral i ase o, bann zofisye i konpran sa sakrifis ki nou pe fer, me selman byensir i annan sa lefe lafatig, apre sa stres lafanmir osi, akoz mwens letan avek fanmir, e sirtou zot osi i annan ki pa pe ganny sans pour zot kapab rod zot bann komodite de baz, so nou pe vwar etabli ki mannyer nou kapab donn zot bann off pour zot kapab atenn pour zot bann keksoz personnel osi. Yes, nou ankor en dizenn zour pour ale la, en. Ki mannyer pe manage o nivo bann kominote, bann, ou konnen bann hotspot ki nou gannyen, bann zenn ki kontan desann obor semen, i pe marse sa an se moman? Pour le moman, nou war li ase oke, akoz nou'n koz avek APDAR, in zwe son rol, Family Affairs pe zwe son rol, Social Service pe zwe son rol. Konmsi i vreman manifik annan sa bon kooperasyon nasyonal. Me selman nou main challenge, parey mon pe dir, i sa social distancing ki dimoun pa pe ekoute, ki dimoun pa pe mentenir. E si nou kapab mentenir sa, mon krwar nou a fini sa 10 zour byen. San kwa Minister Lasante pou bezwen pran serten bann desizyon, sanz nouvo stratezi pour kapab ede fer sir ki napa transmisyon o nivo kominote. Zot ti dir zot pe al ranforsi osi dan bann semen segonder, dan bann lezot kominote, zot in fer sa, e petet ki nou kapab vwar en pti pe, petet konpare avek dan bann main road, bann main landrwa. Wi, dan bann semen segonder, nou'n fer, roadblock in marse, nou annan bann dimoun ki'n ganny arete, sirtou bann rider ki pe mont moter ki napa license, nou menm annan serten dimoun ki'n ganny arete avek serten sonm larzan ki nou pe sispekte pe fer bann aktivite drog, so tou sa nou pou compile en report. Depite Komisyoner Songor ti pe koz lo loperasyon lapolis pandan wikenn, kot restriksyon in pli sever lo mouvman dimoun in vin an fors. Aprezan, i pou koz lo bann larestasyon ki zot in fer pandan wikenn, sirtou an sa ki konsern lofans ki relye avek lord piblik. Nou bann kaso i ganny netwaye e nou annan bann service providers ki nou'n rode adisyonnel pour fer sir ki zot netway nou bann kaso, netway bann stasyon lapolis apre ler, e sa administrasyon i annan en sistenm ki nou pe rekorde. So, lo kote kaso, otan ki posib, nou pa pe ankonbre bokou dimoun. Me par kont, i annan serten bann lofans ki nou pou bezwen met de, at least ou trwa dimoun. Me selman si ou vwar nou bann kaso, i annan ase lespas pour kapab mentenir. Nou pa pe met senk, sis dimoun dan menm kaso, non. Sa i ganny kler, restriksyon i ganny kler avek nou bann station commander lo la. Dan 6h30 an montan, ou vwar pour dir bokou drayver pe fer speed, sirtou lo highway menm, dan nou bat avek serten dan kote La Misère. Konmsi dimoun pa pe manage byen zot letan pour zot kapab ariv kot zot avan ki sa restriksyon sever aswar i pran lefe. So, nou a demann zot pour, silvouple, balans zot progranm ki fer ki ler 7er in sonnen, ou'n fini kapab ariv kot ou, akoz ou vwar pour dir nou bann roadblock ki pe marse 24 lo 7 e nou pe still bezwen fer dimoun retournen, swa i annan serten bann arestasyon ki pe fer. E nou, nou pa anvi sa bann keksoz i arive. So, nou annan en lobzektif, annou ansanm nou tou kontribye pour nou kapab atenn sa lobzektif byen. Yer, zofisye ANB in aret en zonm 27 an, an posesyon anviron 100 granm sa ki zot sispekte i hashish. Sa zonm i en teknisyen air condition ki reste Pointe Larue e i ti ganny arete dan zanmiran Talbot Cascade. Sa zonm in ganny large, me ANB in dir ki in anrezistre en ka kont li. I osi annan en zonm Roche Caiman ki ti ganny arete par zofisye ANB Vandredi avek en pti gin drog eroin. E dan en lafouy ki sa bann zofisye ANB in al fer kot li, apre zot ti trouv 385 075 roupi an plizyer denominasyon dan son lakaz. Zofisye ANB ti fer lafouy kot li Roche Caiman e zot ti trouv, ANB dir ki in sezi sa larzan pandan ki zot in kontinyen zot lanket. Lasosyasyon Peser Glacis ki i dir ki zot kontan ki zot ankor kapab al lapes, me zot pe demann lotorite en pe plis fleksibilite, sirtou letan i konsern pour al met zot pwason bazar ki tonm en pe apre ler. Lotorite Lapes, SFA, in dir ki zot pa pou kapab sanz desizyon ki Lotorite Lasante Piblik in met an plas, me zot devret plito bezwen aziste zot ler ki zot deplase pour anmenn zot pwason. Ver 9 er bomaten, Glacis, omwen en dizenn bato ti ankor ater. Peser pe prepare pour al fer en zournen lapes. Serten ti pe sarz bato avek ice ki pou servi pour konserv zot pwason pandan lazournen. Sa bann peser i bann peser ki lapes sonde, ki al lapes bomaten e retourn tar apremidi. La parey ou war la, nou fek arive ek ice. Nou annan labwet pour al servi anvil. Nou pa servi bonit, nou servi makro. Prezan makro i annan en lot problenm, sa bann peser makro zot osi, zot abitye sorti kot zot 5 er bomaten, 4 er edmi bomaten pour zot al senn sa makro pour nou ganny bomaten pour nou al lapes. Be la ozordi gete, ziska sa ki ler la, nou pe al sers makro la, i 9 er, by the time ki nou al sers makro anvil, 10 er, en boug pou sorti la 11 er pour al lapes, be ler i al lapes 11 er, ki pou ekspekte li, i pou bezwen vin 8 er diswar. Dapre Msye Morel, ler zot rantre, zot bezwen transport mazorite zot pwason ki zot in lapes bazar Sir Selwyn Clarke anvil. Landrwa kot zot gard zot bann pwason pour vann lannmen bomaten. Mon met pour de bato dan pick-up, mon pa kapab met pour kat bato dan pick-up. Mon met pour de bato dan pick-up, nou anmennen, apre nou tournen, nou pran en lot. Le problenm dan semen, a ki lotorite i dir, mon ti al Santral, mon ti al Beau Vallon Vandredi, mon ti al demande, ti anvoy mwan war msye Santral. Ler mon al Santral, mon pa ti war sa msye, ti dir mwan i dan meeting, mon ti war en lot zofisye lapolis, i ti dir mwan mon kapab servi mon kart lo semen. E ler mon servi lo semen, i pa en lot zafer, i en lot issue, konpran? Kart ki Msye Morel pe koz lo la, i sa kart ki peser i gannyen letan zot anrezistre avek Lotorite Lapes, SFA. SFA lo son kote, in dir ki peser i bezwen pandan sa letan COVID-19 respekte direktiv ki Lotorite Lasante Piblik in enpoze. Peser pa tonbe dan sa critical list, me peser i tonm dan sa lalis ki apel lalis esansyel. OK? Ou konnen mannyer peser i operate, petet peser i operate, peser i kapab sorti lizour pour li al lapes, lapes aswar i lo delo. Ler i tournen, i tourn lanmen, i tourn lizour. Vi ki la deza i annan sa restricted movement 7 er diswar, 6 er, ek 6 er bomaten. Mon krwar si en peser i sorti, bezwen aziste. Tou dimoun, tou biznes pe fer serten azisteman avek zot travay la, pandan sa peryod COVID la. Bel Ombre en lot kominote peser, e laba mazorite peser i fer lapes artizanal. E bomaten, mazorite bato ti lo mouyaz. Okenn bann peser pa ti oule koz devan kamera, me zot in fer resorti kantmenm ki zot napa lavant. Sef Egzekitif par enterim Lotorite Lapes, Cyril Bonnelame, in dir ki tou demars pe ganny fer pour esey rezoud sa sitiasyon. Lo kote Bel Ombre, parey mon pe dir, zot in deza ganny allocate avek en processor, me malerezman processor in pull out, e SFA pe reallocate sa bann peser avek bann processors pour travay avek. E mannyer mon konpran, nou team dan SFA pe kontakte bann boat owners pour dir zot lekel sa bann processors zot kapab pran zot pwason pour zot vann avek. E kan sa i kapab rezoud apepre? Ozordi, la konman nou pe koze, se pa pa'n fini rezoud akoz nou bann staff kot SFA ti pe reallocate sa bann boat owners avek sa bann processors ki available. Antretan, Lotorite Lapes Sesel i dir ki selman bato lapes artizanal ki kapab al lapes. Sef Egzekitif par enterim, ki osi Chairman SFA, Cyril Bonnelame, in dir ziska ki gouvernman i pronons son lekor lo la, tou bato ki fer lapes semi-endistriyel pou bezwen reste ater. Ti annan bann bato semi-endistriyel, ti annan avek 25 tonn ton, Okenn bann processors pa ti le pran, akoz konnen market in fermen. So gouvernman in aste li, bezwen aste 25 tonn ton. So ki nou annan an se moman avek nou, e gouvernman pa dan biznes vann ton, selman nou bezwen fer, gete ki nou pou fer avek sa 25 tonn ton. So gouvernman pe regarde, Minister Fisheries pe regarde ki best option, e mannyer pou adres sa issue lo kote industrial. Akoz zot annan pe dir pour dir zot annan zot kliyan ki'n pare, avyon pe vini, charter isi, charter laba. Me selman nou bezwen konpran ki gouvernman i fer sir ki keksoz i mars byen. Akoz nou pa le ki zot ale, zot al rod pwason, apre zot end up ankor avek en ton, ouswa bann species parey ton ki zot pa kapab vann. Akoz nou pa pou kapab aste ankor 25 tonn ton. So once sa i regularize, e parey mon dir, Minis i dir avan lafen Avril, i a donn son pronouncement lo la. Se pour sa rezon ki tou bann bato semi-distilled i anndan. Korek, yeah. An se moman se demersal ki sorti. Lakantite ka pozitiv COVID-19 dan pei pa'n sanze. An tou, i annan 11 ka pozitiv, senk parmi in geri. Sa senk ki'n geri i dan sant karantenn Beau Vallon, kot zot anba lobzervasyon. Sa sis ki zot ankor aktiv i dan sant izolasyon Perseverance, e plis tes pou ganny fer lo zot ozordi. Plis tes in ganny fer lo zot ozordi. An sa ki konsern dimoun an karantenn, i annan 19 dan sant karantenn Beau Vallon e Perseverance. En lot kargezon karbiran in ariv dan pei ozordi. An se moman, i annan tenk High Freedom ki'n koste avek por. Se lakonpannyen Total ki'n anmenn sa karbiran pour met dan stok isi. SEYPEC i dir, parey labitid, tou le mwan Total i anmenn prodwi karbiran e i met dan son stok, e zot SEYPEC, zot aste kan zot bezwen. Parey dan sa kargezon ki tenk in anmennen ozordi, i annan dyezel pour lavaler 2 semenn konsonmasyon, benzin pour anviron 6 semenn, osi byen ki karbiran pour PUC ankor pour anviron 6 semenn, e i osi annan karbiran pour avyon. Ekspekte annan en lot tenk ki pou vini mwan prosen. Annou revwar bann pwen prensipal sa bilten avan kite. Minister Lafanmir in kondann sa ka kot in annan leksplwatasyon atraver internet e labi plis ki en santenn zanfan ki'n ale pour anviron 3 an. E serten lazans ki travay ou ki konsernen avek zanfan i koz lo kwa ki zot pe fer pour anpes zanfan ganny abize swivan sa lensidan kot trwa zonm in ganny kondannen pour labi seksyel lo zanfan. Komite o nivo ki ranforsi lalwa pandan sa letan COVID-19 in zwenn State House ozordi bomaten pour zot premye rankont sa semenn. Vwala, se la ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.